Habis sauna saya jemur tipis-tipis kawan. Jadi bagus untuk stamina daripada burung murai batu kesayangan kita. Nah ini nanti akan saya sepil setelah hasil dari penjemuran dari sauna ya, itu hasilnya bagaimana ya, nanti agak sorean saya akan spill sedikit. Jadi kicauannya pasti beda ya, rajin berkicau dan semangatnya, staminanya.